Pa̱thä jɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö bɛ la nhiamdan kɔn wuni diaal tin kuän kui̱ yiëër. Kiɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛ kuän ɛ thi̱n ɔ, I don't care, gua̱a̱th kuän ɛ thi̱n ɔ. Ma̱th jɛn go̱o̱r ɣöö la̱thä nhiamdan diaal nɛ ciɛ ma̱ri. Ji̱n mi ci kuɛɛn kä kɛɛl kä ci ciekdu da̱k, especially kɔn ji̱ Western world ti. Mi ci kuɛɛn kä kɛɛl kä ci ciekdu cɛ da̱k. Yes, ti kɛ ruac kä ɣöö di rɔɔdu nyɔk ɛ kuën rɛwdɛ bä. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci la dueeri mëë nhiam. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Lakin mi ci kuën rɛwdɛ, mi cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ da̱k. My brother, go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ precaution on this one. Kuën rɛwdɛ mi cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ da̱k kä ji̱ ɛ cɛ da̱k. Sit back and think again. What is going on? Kuën ɛ nhiam cɛ ji̱ kätkäru, ɣɔ̱k diaal, yio̱w diaal, every damn thing. But ci nyal wä kac raar. Kɛ ɣöö ɛmɛ kuɛn yɛ kɛn kuak diaal ɛ tɔ̱ ɣöö ciɛ nhɔk. But ci nyal wä tekɛ duŋdɛ mi ŋäc jɛn kɛ lo̱kdɛ kɛ ji̱ ji̱n wut Australia, wut Europe, wut United States, wut dhuaal a cual kɛ Canada mɔ. Go̱o̱r nyamɔ ni nyinku, go̱o̱r ni kuakku. Kɛ mëë ciɛ kuak kɛ jek ci jɛ tëëkɛ gat gua̱a̱r mi ci kuɛɛn, example a kualar. Gat gua̱a̱r cɛ kuɛɛn kɛn Gambɛlɛ nɔmɔ. Mä buɔlä. Gat gua̱a̱r mɛ mä buɔlä mɛ la nɛy a rɛw kɛɛl mëë dan rɛy tɔ̱ɔ̱rä. Rɛy li̱tdä kä gal la nɛy a rɛw kɛɛl mëë dan. Mëë ca nɛy cu gat kä nɛy bul la puɔt kä nɛy la go̱r kɛ nyier cu nɛy cu däk piny. Ci ti̱ri wä kɛ yi̱ täŋ ci ti̱ri wä dee jɛ. But mëë dan mëë ga̱rkɛ nɛy guic nɛy a puc dɔ̱ŋ dee nɛy wä ra̱w kɛɛl kɛ ra̱w wä la nɛy a took. Kɛɛl ni dhɔɔlä ko̱o̱m mi ci ɣɔw kua̱r thiaŋ kä gal ɛn gua̱a̱ndan. Bakɔ kä wä rɛy li̱tdä kä gal. Dɔ̱ŋ piny ɛ pɛny ɛ liɛl. Bi nɛy guur te thi̱n kɔn dhɔɔl ra̱w ɛn jiääk. Ŋi̱i̱c nɛy rɔ kɛ jɛ. Mɛ buɔlä mɛ cɛ kuɛɛn ɔ kɛ ciek kɛ Gambɛlɛ nɔmɔ. Cɛ ciek kam kuak diaal, cɛ ciek kam kuak diaal, gul ciek tekɛ plan B. Mɛ ci wut ɛ gup, cɛ gup prepare ɔ derɛ wä derɛ ciek wä guil. Ca wee go̱o̱rkɛ three bi na mɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n, go̱o̱rkɛ duel mi ji̱ di̱t, go̱o̱rkɛ dökɛ, go̱o̱rkɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ, go̱o̱rkɛ nɛmɛ, cuɛ kɛ ku duac thi̱n kɛ nyin cieŋ diaal, ɣa̱lɛ ni all kind of shit like that, you know. Ci gua̱n cieŋ jiök kuɛn kɛ kɛ kuak diaal kä bikɛ tekɛ yio̱o̱di. Cuɛ kɛ duac thi̱n, cuɛ kɛ duac thi̱n, cuɛ kɛ duac thi̱n, kɛn diaal ɛmɛ dökɛ ni kiɛn diaal, ɛmɛ nuɔp ni kua̱n diaal, cuɛ yio̱w kiɛ la gua̱a̱k kɛl, ɛmɛ ni ti la yiac kɛ duel, ɛmɛ ni ŋuk, every damn thing mi la duŋ cieŋ mi go̱o̱rkɛ, cuɛ kɛ duac kä warɛgak. Cɛ yio̱w tekɛ kɛ yio̱w ti 250,000 birr. Cɛ wäl thilɛ riɛk. Ɛn ni thil bɛl ɛ jäŋni yikä nɔmɔ, I mean, 250,000 birr, yes. Cuɛ jiök kä 2,500 American dollar. Ni ɛmɛn ji̱ nyal kɛ käp inɛnɛ cɛ kɛ käp ɛ cɛ kɛ jiäk inɛnɛ kɛ yio̱w ɛ tɔ kalat. Cuɛ tɛm ni ticket ɛ cuɛ wä lak ni kä Jubɛ. Cuɛ ticket rɔ̱diɛn wä nyɔk mi tɛm ɛ jɛ kä Jubɛ to Egypt. To Egypt, cuɛ rɔ wä nyɔk yiɛn kä Egypt to Tunisia. Ja dɔɔr ɛ thɔŋ ɛmɔ. Ma ku gat gua̱a̱l ɛ wee kuäär ɛ prepare rɔ rial ɛ ŋuak kä. Cua jiökni jɛ nyal i̱ cɛ disappear kä Gambɛlɛ. Mɛn mi cɛt kɛn tämɛ nyal ɛ jɔɔr. What? Yes. Kuak kuak diaal tɛ kɔn tëë cä la̱r i̱ diɛ wä kuak wä kɛ yio̱w din cɛ naŋ nikɛ. Cɛ rɔ kual. Kɛn yɛ guic. A tämɛ gat gua̱a̱r ɛmɔ tämɛ bɛ kulɛ nyɔk ni kuɛn kiɛ bɛ kulɛ lɛl iŋu. Ɛ rɛy dɔŋ ɛmɛ ni nɛy thi̱n ɛ. Ji̱n mi ci kuɛn kä kɛɛl kɛ ciek. Kä cɛ da̱k. Yes, bä ji̱ jiök kuɛn, kuɛn ni nyɔk. But mi cɛ da̱k kɛn kuɛn ɛmɔ ɛ nyɔk, my brother kä Australia, my brother kä Europe, my brother dhɔr la cɔal kɛ Canada kɛnɛ United States. Think again. Gɛr ɣöö dɔ̱ŋ bi kuɛn ni kä bäkɛl, ni kä bärɔw, ni kä bädäk. Ɛn nɔmɔn kul aŋu? Mi lo̱k ɣöö ca riɛm ɛ yiɛɛk ɛmɔ. Dee mɛn ti cuɔp kɛ bädäk dee kɛ da̱k kä, you still thinking that ɛ ɣöö bi nyɔk kɛ kuɛn again? Where do you get that money from? Yio̱w tin ci kuɛn nyier da̱ŋ bärɔw tɔ̱, yio̱w da̱ŋ bädäk ɛ tɔ̱. Deri kɛ lät mi gɛy ni na dhɔran kä Gambɛlɛ. Deri rɔ lät kä mi very powerful thing mi gɛy ni na. Gɛr ɣöö i̱ bɛ da̱k a wal bɛ rɔ nyɔk ɛ kuën, bɛ da̱k a wal bɛ rɔ nyɔk ɛ kuën. Why you do that? That's a depression itself. Mɛn kualɛ ŋäc jɛ ci kɔn tekɛ depression kɛ ɣöö nɛy ti illiterate, nɛy ti illiterate, I mean, nɛy ti illiteracy, nɛy ti ɣali, ti kui̱c civilization world, ti kui̱c ciaŋ civilized, ti kui̱c way of advance of technology ti na thi̱nɛ, nɛy ti nööŋ ni rɛy cieŋ. That's a confusion tekɛ thi̱n. Ci dee kuɛn kä bädäk a ci la car. Non stop. For what? Kɛ run ti kɔn thi̱n ti. Kɛ ɣöö mi latdä ni ciötkiɛn yɛn ŋuɛ̈tni diaal, yɛn wuni diaal, yɛn di̱t diaal, yɛn puɔt cɔt giɛɛr kɛ nyaŋ liɛŋni diaal tin ci kuɛɛn kä ŋot kuɛn ɛmɛn mi yɛn tämɛ. Kɛ yɛn 65 years old yɛn nyaŋ liɛŋni. Puɔt cɔt giɛɛr kɛ 71. Lɔk lɛɛt kɛ 75. Sudani kɛ 80. Sudan, Tui Tui, Jagac, ti ga̱rkɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Kɛn diaal kɛ 80 years old. Okay? Ku lɔk lɛɛt ku kɛ lɔ tekɛ 75 ni. Ti la cɔal kɛ puɔt cɔt giɛɛr ti ga̱rkɛ kɛ 1969 wä kɛ 70. Ku kɛ lɔ tekɛ run ti 71, 72 walɛ. Nyaŋ liɛŋni kɛ 75. I mean, kɛ ŋa̱t kɛ 65 years old. Ciɛ jɛn ɛmɔ ti la cɔal kɛ thil ɣɔw niɛni tekɛ run 60. Ti dɔɔk gui̱cäni tekɛ run 56. Kɛn dɔɔk gui̱cäni ti ma wä beny ni kɛ run 50. Ciɛ jɛn ɛmɔ ti liɛl ɣööŋni kɛ run ti 45. Ti do̱w liɛlni kɛ run ti 40. Ciɛ jɛn ɛmɔ luni ɣöö run tɔ̱ kɛ run ti ci kɛ kɔn grandchildren, I mean, kɛ kɔn grandfather. So ci di in ci the nyɔk kä bi lɛ kuɛn ni kä bärɔw ni kä bädäk. No. Duɔr a dueer kä rɛw. Mi wi̱i̱ diɔ̱ɔ̱k diɔ̱ɔ̱k ni wä mat thi̱n ɛ jɛn stupid. Diɔ̱ɔ̱k ŋuan ni mi duɔr mi cäŋɛ ni ɛn class ɛn a la ni cäŋ cäŋɛ ni ɛn class ɛn class ɛn class duel gɔ̱rä. Mi ci fail kä class, yes, nyɔk rɔ gɔ kuën ɛ nyɔk. But class ɛmɔ mi ci ɛ nyɔk ɛ fail. You are not good of education. Ɛ ji̱n good kɛ dɔ̱diɛn gɔlä. Wä mac rɛc. Wä lɛn ni business. Ci gɔ̱r gɔaa kä ji̱. Gɛr ɣöö bi ɛ pursue kɛ jɛn that period of long time. Guɛcä ni jɛ ɣän ni cä lɛ ŋot kɛ gɔɔy. Ɛ message dä kä yɛ, yɛn nɛy diaal tin ŋot. Kuenkɛ kä cikɛ cop kä jɛn certain age. Ɛ te kɔn thi̱n di. Cɛ jɛn ɛmɔ ci ɣän ɛ jɛn ɛn te wi̱i̱dä ɛn ci bɛ rɔn bol. Mi ci ciek dee da̱k dee try again. Ɣöö dee kuɛn ɛ nyɔk. Mi cɛ da̱k ɛ nyɔk, I don't think dee la̱t. Ɛ jɛn kulɛ ben kɛ ɣän nhial ɛ kä ɣöö I don't think a good idea, guys. Yio̱o̱ku mi ka thi̱n län ni kɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä rɛy United States kiɛ ciëndan thɔŋ mi län rɔɔdu pɛy bä. Gɛr ɣöö bi wä ka̱m ni kɛ bi wee nyuri nhiam gua̱n thuuni nhiam man thuuni ni ciaŋ nhiam nyiëët ni ciaŋ ciet kɛ ji̱ cam kɛ yio̱w diaal. Ko jɛn ɛ te ciëndan ɛ te a pa̱ny. Nɛ kɔn cam kɛ ni kɔn ci̱t kɛ ni kɔn ci kɛn kɛɛr kɛ tëkdan kɛɛr kɛ kɛ yio̱w tin käm kɔn kɛ kɛ. Kɛɛr kɛ kɛ yio̱w kɔn ci kɛn giɛp ɛ ciɛt. Amɛ ciɛ la rɔ ti puɔ̱nydɛ kɛ juec la liɛl ɛ diaal ŋa̱th kɛ kɛn ɛ ɣöö nan kɛ. Ci kɛn ɛ gɔ̱r. A jɔw rɔ liɛŋ kɛ gɔ̱r gɔ̱r kɛ mi jɛ yuk lɛ moc kɛ juec gɔ̱r bɛ nɛy kulɛ tek di kuecɛ. A la nɛy dee ci thil mi ba la̱t ɛ kɛn. Kä dee kɔn wee dee kɔn kumɛ loc. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee kumɛ loc kɔn nɛy di. Wut mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ lätdɛ kä gat rɔaadɛ deri wee deri kumɛ loc. Ciɛ jɛn kulɛ jiäk kɛ nyin kɔn nɔnɛ kä Gambɛl a ro̱l bunyni. Thilɛ kɔn luɔt rɛy nɛn la cɔal kɛ our fellow citizen ti la cɔal kɛ Anyuak. Thilɛ kɔn luɔt. Kɛ ɣöö ca na nyuan, ca na ti thil luɔt, ca na ti thil luɔt. Ci wut ti la rɔɔda luäŋ kä rɔaadɛ mëëdan. A tämɛ ci wuni nyuur duŋdiɛn nyuur kä Gambɛlɛ kä gat köc in gua̱a̱ndan nyuur kɛn thi̱n inɛ. A da̱ŋ bɛ cuɔl yɔt i̱ yɔ jɛn ɛ dee jɛn dhiee jak. A mɛn mɛr bä ca lar bä mɛn nya luɔl mɛn nya yuɔl mɛn nya moon mɛn nya gɔŋ. Dee jɛn dhiee jak dee lɛ ben wan thar pam ɛmɔ. Kɛ guic ɛ wut ruac inɔn ɛmɔ dee lɛ ŋuäni ciek. Rol ëë dan ëë lɛ nɛy a pur. Mëë kɛ kɔn dhɔɔl, lɛ nɛy a pur kɔn dhɔɔl. Pur nɛy kɛ manikɔ, pur nɛy kɛ guanikɔ. Hä? Pur nɛy kɛ guanikɔ, pur inɔ. Bee lɛn pɛny ni liɛl. Ci nɛy rol ben yar kɛ yio̱o̱kɔ. Kɛ bar ëë cakɔ rɔ bar kɛ buɔth. Kɛ ɣöö jɛn buɔth ɛmɛ, mɛn jaŋ nɛy kɛ jaak bakɔ wä wi̱i̱ rɔ di kɔkiɛn ɛ jɛn buɔth. Mi ciɛ buɔth, ci nɛy ɛ dee lɛ moc kɛ yio̱w ɛnɛ mɛ. Ci nɛy ɛ dee lɛ moc kɛ yio̱w ɛ bakɛ yɛ ɣöth kä Thɔɔc, bakɛ yɛ ɣöth kä Thärɔw, bakɛ yɛ ɣöth kä Yɔm, bakɛ yɛ ɣöth kä Wuriɛŋ, bakɛ yɛ ɣöth kä Cɔliɛt, bakɛ yɛ ɣöth kä Makuey, bakɛ yɛ ɣöth kä Ganyliɛl, bakɛ yɛ ɣöth kä Akobɛ, bakɛ yɛ ɣöth kä Nathɛr and Wulaŋ and all kind of shit like that. I̱ bia rɛɛk cä ben kä United States. Ci nɛy ɛ kulɛ realize i̱ run ti a ben i̱ bi dɔŋ tɔ wanɔ. Ci nɛy ɛ kulɛ realize i̱ United States of America. Ɛ rol mi lɛn ni na thin ɛ land of opportunity la thuɔ̱k, but ɛ rol mi lɛn ni na thin kɛ tet. But na lɛt ni ciaŋ kɛ ɣöö lat ca create the technology cɛ liɛl piny tëë piny baŋ. Ɛn ɣöö bi mua̱a̱l kɔ kɛnɛ dɔŋ bikɛ rɔɔdiɛn kaath. Ya cä ji̱ nööŋ baaŋ, ji̱n maar ɛmɔ, ji̱n gua̱a̱r len ɛmɔ, ji̱n ŋa̱t ɛ ji̱ nööŋ baaŋ kɛ liak, kɛ liak ɛ rɔɔd cä cop kä United States of America. Ken ɛ yio̱k i̱ ɛ ɣöö jɔc ɛ nɛy ri kɛ ɣali. Nɛy ri kɛ li̱el töŋni kɛ ɣali. Deri raan wä jiɛc gua̱a̱r nyuuri dɛm mi puur ɛ kaadɛ. Ma yɛ rɛckɛ. Gaŋ a ɣɔɔkɛ i̱ bɛ rɛɛk ta̱a̱rɛ cieŋ a mac a jiɛɛk ciɛ gul ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ la̱t mɛ wanɛ mɛ pɛnyɛ liɛl. A tämɛ mɛ ci la̱t liɛl ku pɛny kä kɔnɛ. Ci dɔ̱ŋ rɔɔdɛ ku tiɛɛc. Mɛ ci dɔ̱ŋ rɔ tiɛɛc ɔ cɔ kɔn wä käm ni ci kɔn. Kɛ ɣöö jɛ la̱t dee tuɔɔk kɔn ɛ thin 1993. Ɛ bee kɔn ɛ ro̱o̱l ɛmɛ ɛ jɛ la̱t dee tuɔɔk kɔn ɛ. Ɛmɛni mi ciɛ täämɛ. Päl liɛɛc ci liɛl nyimuɔɔl li̱w. Päl liɛɛc ci tööl. Päl liɛɛc ci cɔr. Kä United States of America. Päl latdɛ ci ŋɔak diaal jiäk. Ba ci kulɛ wä guic ɛ kumɛ ba wä determine ɛ kumɛ ɣä ram ɛ ba lɛli. Ba Doctor Jiök i̱ ciɛk puɔ̱nydɛ gɔaa, ciɛk liɛlɛ, ciɛk wuɔ̱thkɛ, ciɛk every damn thing of him. Aŋu la riɛkɔ i̱ yɔ mi ca wä jiök ɛ wä ci muɔ̱ɔ̱l cioŋ ni ku. Cikɛ guɔ̱ɔ̱r, cikɛ thuuk kɛ cuɔ̱ŋ, kɛ cuɔ̱ŋ. Kuɔ jɛ 8 hour, 16 hour, 8 hour, 16 hour, 8 hour, 16 hour, 8 hour, 16 hour. Ci thaak mual ikɔ. Cikɛ rɔ̱diɛn cuɔth, cikɛ rɔ̱ cuɔth, cikɛ rɔ̱ cuɔth, cikɛ rɔ̱ cuɔth, cikɛ rɔ̱ cuɔth kɛ cuɔ̱ŋ. Ci mual ikɛ thil. Mɛ ci wi̱c jiɛc rɔɔd ɛmɔ. Wi̱c rɔm ni kɛ three. Kiɛ bi rɔ muc kɛ Canada. Ci nɛy diaal dee canɛ nööŋ kɛ thok kacä kɛ kui̱ ɣälä. Cikɛ riap ɛn tämɛ. Kɛ kɛn ku la nyuur thok gat kuec tɔ̱n te a pa̱ny i̱ ca wee banɛ mi lɛl ɛnɛ. Kä ca ji̱ rat dhɔr mi puur bɛl ku thi̱n. Ɛ stupid Bol Brown mi ci liɛl ɛ kɛny kä America. Latdɛ mi kui̱c ɛ tharɛ i̱ biakɛ cä i̱ ci nɛmɛ tɛn ɛnɛ. Kui̱c ɛ run ɛ ɣöö bɛ wee a dɔ̱diɛn gölä. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti la kuɛn ɛmɛn i̱ ciaŋ ɛnɔnɔ bɔn ciɛ jɛn ɣääl bä. Wut deri kuɛn kä kɛɛl. Mi ca da̱k deri yɛl ɛ diɛl guɛc. Ɔɔkɛ nyɔkɛ. Lakin mi ca pa̱k ala ɣöö ciɛ nyɔk kä ciɛ nyɔk kä ciɛ nyɔk. Ɛn ɛmɛn ku la ram mi ŋäth. Deri kuɛn kä ba däk kä däkɛ. Ɛŋäc jɛ däkɛ. Yoro yio̱w nyiet piny, yoro yio̱w man thuni piny, yio̱w gua̱n thuni, i̱ kɛ thɔrɛ, i̱ kɛ tikɛ, i̱ kɛ liɛl, man pɛlɛni, kɛ all kind of shit like that. Bara mɛn ɣɔk tin kualɛ wä kuɛn nyal. Kɛ run bi nyal ji̱ wä ba̱ny piny a thɔt, ciɛ mɛ ca gat gua̱a̱r ba̱ny piny a thɔt. Ci nyal disappear kɛ kuakɛ diaal. Kä dee yɛn wee dee Kuoth kɔn luäk. Kuoth dhärɛ kɔn luäk i̱di kɔn nuääri. Kä ci kɔn rɔ jek ɣöö kɛ kɔn cip tani kɛ kɔn ci tɛri. I̱ lät raan kä mi jiääk i̱ ci Kuoth ɛ nhɔk. Kɔn dee nɛy tekɛ lɔc i̱ bakɛ yɛ luäk i̱ bakɛ nyiëëkun kuɛn ɛ bi nɛy kɔt ɛ raan ɛ ko̱t kɛ $3,000 ticket. Kɛ summer. Ku wä wä nɛy kudun yio̱w tɔ̱tɔ̱ cän dee la̱t ni kɛ mi dɔ̱diɛn gölä. Cia kulɛ jiäk kɛ opportunity. I̱ ji̱ America kɛ duaar kɛ kɔn duaar kɛ wä moc nɛy yɛ. Kɛ kɔn duaar kɛ wä kuɛn kuɛn nɛy nyiëëkun. Kɛ wä ben nɛy kä yɛ. Bɛ rac jɛ la dɔ̱ɔ̱r ɛmɔ a bia advantage a bia jɛ ka̱n that bad on us. Well, my message, I have a message for you. Ci nɛy dɔ̱ŋ. Mi ci liɛl nyi muɔɔr rɔɔdɛ bä rialikä rɛy waŋ a ti thi̱n ɔ. It's all up to you. You are by your own. But message dan wala kamani jɛ my fellow men. Mi ci kuɛn kä kɛɛl my brother. Kä ca dak, yes, ti kɛ right. After 3, 4 years dee rɔ nyɔk kɛ kuën. But mi ca dak kɛ kuën ɛn rɛw dɛ and sit back and think, what is going on here? Kä yɔl a kɔn ka kuɛn kɛn nyiɛɛkiɛn. Bikɛ wä ɣööth ni kä ga̱ny liɛl. Wä kɛ ɣööth thok ni kä cɔl liɛl. Wä kɛ ɣööth thok ni kä thorow ni kä yɔm. Nɔmɔ la tuɔɔk ɛ rɔl an ëëdan i̱ la ji̱ a wueth kɛ kä ɛ cie man jiöŋ diaal. Ji̱ dhol cie man luɛth ɛmɔ. Bi cie man jiöŋ diaal bikɛ wueth, bikɛ wueth dhɔr cie man luɛth. I̱ kɛ ɣöö ci nya̱a̱diɛn kuɛn nɔmɔ la tuɔɔk. Ka tämɛ lät yɛn ɛn tämɛ. Kɛ ti la̱tkɛ ni kɛ kɛ tet cikɛ ti puɔ̱n kɛ. La̱tkɛ kɛ kɛ tet ɛ wuni ɛ jɛn kulɛ dɔ̱ŋ kɛ nɛyɛ ɛ jɛn kul mua̱a̱l kɛ lɔ riapɛ. Ɛ jɛn ci luäk yɛ dan ɛ pay nɛ ben cɛ slow ɛn tämɛ kɛ ɣöö we are slowing down. Run kɛ cikɛ rɔɔdiɛn dhi̱t wänä nɛy kɛ slow down. Tithɛ cuɛt. Thilɛ jɛ lɛ yɛn ka no̱o̱ŋ kɛ nɛy diaal a ci nyɛ luaak ben ci ciɛ man ni nyɛ kɔaŋ ben ci ciɛ man ni ɛmɛn ni ɛ nyal ba bä wä ciɛ man cikɛ ben banɛ mi lɛl ɛnɛ. Kɛ kɔmpani mi la loth thi̱n i̱ bakä kä mi ca yi kulɛ payär. Kɛn yɛ guic a jɛn kulɛ yiɛɛk kɛ nyin kɔnɔ. Ɛ ɣän inɛ mi ci kuɛn kä kɛɛl ji̱n wut ɛmɔ. Ɣän thilɛ cäkdä mi ci da̱k ɛn ci bi rɔɔn ni mëë tuɔɔk ɛ kuɛn ni kɛ 2004. My first wife Marom. Ti nɛy kɛ 21 years marriage. Ti nɛy kɛ mɛ 21 years marriage. Gatdä ni gua̱n dɔ̱ŋ a tämɛ ɛ 20 years old. Ca mɛn mi te ni kɛ gɔl te ni kɛ ciek. Lo ɣän grandpa ni mɛ thar kä jɛ. Ci ɣän pay grandpa cɔt kɛnɛ. Ɛ ɣän grandpa ni kɛ gatdä nhiam mɛ daapä kɛ ciek dämɛ cɛ kuɛn a te cäŋ a jɛ kɛɛl. I've been a grandpa a long time ago. Kɛn yɛ guic. So it's a time. Kä ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ banɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ banɛ jɛ guic. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ lɔk ɛ lät mi 75 years old. Ɛ nyaŋa deri kulɛ wä luɔ̱ŋ ɛ luɔ̱mɔ. Kä ji̱n Puot Cɔl Giɛɛt ɛ 72 years old ɛ nyaŋa wi̱i̱ luɔ̱ŋ ɛ luɔ̱mɔ. Kä thilɛ la̱t mi lɛl ɛ la̱t ɛnɛ mi ci dɔŋ ti nyuur ɛ tɔɔc ɛ ba. Okay, kä kɛ nyaŋ liɛŋ di ku la 65 ti ɛ nyaŋa wä kɛ nyɔk ɛ luɔ̱mɔ kɛn di ba dap ɛ 2000 di. Kä ti dap ɛ 2000 ɛ luɔ̱m diɛn jɛ yɛ kɛ luɔ̱m bä wä. Luɔ̱m mɛn pɛny ni liɛl ala wä mi kiɛ rɔ yal kä gua juɔc a liɛl ni mɔ raar. You must be ready. Kä ji̱n ɔn thil i̱ mual ti wä cuël kɛ ji̱ kɛ jɔk jɔk. Thil i̱ mual ci mual kɛ diaal i̱ kɛ riap. Okay. Luɔ̱m nyam mi dap kɛ 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 and 2010. Luɔ̱mdɛ ɛ lac riɛm. Ŋuäänä luɔ̱m bo̱o̱ wä rɛy tɔ̱rä kɛ Tut Dɛl Bo̱o̱. Kɛ ɣöö jɛn i̱ bi yi̱k a very powerful, you idiot. Your failure to do so, get the fuck out or I will bring another backup. Bɛ backup jɔl cɔl yɔ yɛ liɛl yɛ muɔl ka̱r raar. Bɛ ri̱c dɛ mi ci rik a yɛ mɛ rik a bo̱o̱. Lac kä nyan dee yɛ wär ba nyal pay dhɔl. So a kɔr a ci muc kɛ kathara. Mi ci cop kä run ti 45. Think twice about your life. Kɛ ɣöö bi wä ni power kɛ slow. Dee kua 50. Dee kua 60. Dee kua 70. Dee kua 80. Wi̱i̱ni kä. Kɛ ɣöö ɛmɛ wi̱i̱ lɔmɛ ɛ nyɛ ɛ grand-grand-grand-grand-grand-granddaughter. Okay? A grand-grand-grand-grand-granddaughter. And instead of your granddaughter, kä ciɛ second granddaughter, kä ciɛ third granddaughter, kä ciɛ fourth granddaughter, kä ciɛ fifth granddaughter, absolutely a sixth granddaughter. Mi dak wek ɛ 2002. I̱ ji̱n dee riɛk wä luɔm kä kui̱c luɔmdɛ. No, it doesn't work that way. Bikɛ yi̱k dak kä bi lɔc ti ŋot ɛ ji̱n bi yi̱k kuɛɛn. No. Forget about it. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ilat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wä Kuoth cakɛ raan kɛ reason. Kä mɛ cɛ jiɛɛn ɔ yɔɔl a kɔn a lɔ a tim kɛ ti̱em a di̱i̱t. Yes, cak Kuoth raan kɛ reason wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi luni ɣöö nyɛn wec muɔ̱ɔ̱n kɛn Kuoth a lar bi ka very easy. Ya banɛ kɛ ben jek inɔ. No. Banɛ kɛ ben jek kɛ hard way, not the easy way. Ba life du ba jɛ test, struggle ba jɛ test. Mi luni ɣöö raan cak Kuoth a kɛ reason. Kɛ kɔn ku la wi̱i̱ a pel tɔ̱ yɔ. Ci kɔn Kuoth bä wä la nhiam. Banɛ lɔ ben kan into our own hand. Ci kɔn Kuoth bi la nhiam a wä bi tekɛ patient. Ci Kuoth teni kɛ patient kä länh Kuoth nhiam. Teni kɛ patient kä länh Kuoth nhiam. Thiec Kuoth ɛn ɣöö gua̱a̱r a ta̱a̱ kɛ pɛl luaac piny. A ta̱a̱ kɛ liɛp bitdä. A ta̱a̱ kɛ dhieel. A ta̱a̱ kɛ ruɔ̱ luaac. Kɛ ɣöö nyin wec muɔ̱ɔ̱n a ti kɛ pɛny in a ba̱t kɛ pɛny in a ya̱ cikɛ easy. Ɛ mi ken rɔɔdu control kä ken Kuoth la nhiam. Ɛ easy bi rɔɔdu ŋa̱l näk. Kä ɛ easy ɣöö deri wä kual. Ɛ easy deri bɛŋ wä ruaap. Ɛ easy deri wä kä different kind of crime tin lo̱kä. Deri ŋa̱l involve thi̱n. Mi ken yiey ku pal piny agɔaa. Ɛn ɣöö mɛ ŋuɔ̱t ɛ tëkɛ, mɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ tëkɛ. Gɔaa ɛ lɔ̱ŋ ɣöö bä duɔl ɛ jek run. So raan ca Kuoth ɛ kɛ reason. Tämɛ ruaacni wut mi la cual kɛ Marom Duɔ̱ɔ̱p Nyaw. Raan la ja̱ carkɛ cä la wä tim thiaŋ la ɣöö bä la wä li̱w wä tok rɛy niendä kɛ nyin kɛ tëë la kɛn ka lɛl kɛnɛ nya yaŋ. Ɛn yɛn kuɔr ɔ tɔt ɛ la wä lɛl ɛn ɛ tuarɛ mɛ la wä kɛtɛ mɛ kɛtɛ nya ɣɔw gɛr wi̱c wuɔl kɛ yɛ ɣöö nya yaŋ mɛ cɛ riaŋ ɔ la tɔ̱ jiɛ buth ci dhor la yuay ɛn liɛl mi yɛ wi̱c duɔ buɔl. Nɔmɔ liɛw ɛ kɛ tok kɛ jɛ thiaŋ ɛŋu ɛ ɣöö cä Duɔ̱ɔ̱p Nyaw cä la wä tim. Ɛ ɣöö cä la wä tim ni rɛy niɛn. Mɛ ba nhial lat jɛ mɛ tɛk ba ɛ ɣöö cä tɔ̱ wä dɔr rɛy niɛn kɛ jɛ cä rɛ kɛ läk. Kä ɛ läk ɔ puc kä. Raan tëëkɛ raan ca Kuoth ɛ kɛ reason. Kä reason ɛ ca Kuoth ɛ kɛ jɛ ɛ jɛn ku kɔn ɛ la tim ɔ. Mi cɛ jiɛɛr rɛydan. Duɔ̱ɔ̱p Nyaw guic kɔn ɛ ci kɔn ɛ tim canɛ tim ɛ tämɛ. Canɛ tim kɛ ɣöö tëë nɛy ti kuɛ counseling kɛ ruaacnikiɛn kɛnɛ nya yaŋ lɛl kɛn ruac kɛn jɛ mi lɛ kɛn ɛ kuɛ. Tëë nɛy ti kuɛ counseling canɛ tim. Ciɛ useless ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ken yiey ku pal piny rɛy tëëk ɛmɛ rɛ kɔn thi̱nɛ. Especially Western world ɛmɛ. Ɛ jɛn tëk ɛn pɛc ni liɛl ɛn go̱o̱r pɛl lɔaac piny. Go̱o̱r liɛp bitdä. Go̱o̱r dhieel. Go̱o̱r ruɔt lɔaac. Kɛ ɣöö mi ci lɔc ji̱ tiam bɛ wä wi̱i̱du. Wädɛ wi̱i̱du kɛ lath bi kac raar. Ɛ jɛn ku yɛn la guic ɛ tëëkɛ bɛ̈ŋ ruac bɛr mi pɛny ni liɛl. Ɛ jɛn ku yɛn la guic ɛ tëëkɛ ɣöm in bëëcin mi pɛny ni liɛl. Ɛ jɛn ku yɛn la guic ɛ tëëkɛ dhɛp mi pɛny ni liɛl. Ɛŋu? Kɛ nɛy tin ci thil control kɛ rɔɔdiɛn kä ɣöö di rɔ lätdä kä ji̱n kä mi ci duɔ̱ɔ̱r thilɛ walɛ. Ci yɛ la guic yi̱ di ri lɛ wä jek ruun la guic ni ɣöö di riɛ wä ka̱n kɛ pɛ̈th kɛ ɣöö tëë mi kuci puɔth. Kä those things kɛ too dangerous. Kɛ ɣöö you took the risk. Life and death. Bi rɔɔdu näk kärɔ̱. Kɛ ɣöö ciɛ guic ci life cɛ thil luɔt. Ɛ jɛn kuɛ la tekɛ suicide di̱i̱t ɛ pɛny ni liɛlɛ Roland. Kiɛ rɛy United States of America. Kɛ kɛn ti ci te ti̱i̱t ɛ la̱t ɛ yɛ ti ɛ ɣöö tëk ɛ very tough. Ca ŋɔak diaal ca ka jiäk kɛ ɛ human mɛmɛ bɛ li̱wä. But mɛn tɔɔtdä la jiäk, mɛn tɔɔtdä la jiäk kä ŋut kɛ tëk is fine. Kɛ ɣöö ci nyɛn wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛmɛn yɛ kɛn billionaire ni, whatever millionaire ni, gat diaal ɛn te yio̱w tekɛ kɛ problem. Tekɛ kɛ problem bä. Tekɛ kɛ rikiɛn dee ro̱ŋ kɛ kɛ. Mi luni ɣöö thilɛ mi ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tiɛl ci li̱w. Lakin mɛn tɔɔtdä la bäkä ji̱, mɛn la bäkä ji̱, mɛn la bäkä ji̱ inɔ. Rul lɔcdu kɛ jɛ inɔ. Kɛ ɣöö ci wut Nuäärä jɛ la̱ri. Can puɔt tëkɛ kä tëk puɔt ɛ can. Ɛ ɣän ci bɛ rɔn bol.